furða mig oft á því þegar ég tek eftir því að systir mín er eiginkona og móðir en ekki ég. 10 gigabæta neyðurhald fyrir 500 krónur á mánuði. Nógur tími, tal. Svona á samband að vera. Jóhann Kristín Gunnarsson. Jói, það fimmleika fjalla hafna þegar að kemur heimsókna á til okkar á fimmtudaginn. Hvernig leist þetta verkefni í okkur? Þetta leist bara vel í mig. Ég held að við komum bara þokkarlega vel undan verslunum en helgi og hérna og ætlum að vera áfram á topnum eftir þessa umferð þannig að það bara vera allir klárir í það. Þið gerði í raun magnað að ferð á Votahómvöllin og lenti 2-0 undir í síðustu umferðum og komu ferska tilbaka og jöfnuðu leikinn. Það var sterkt. Já, þetta var mjög sterkt og hérna svona ég sérstaklega í ljósi þess að þetta var náttúrulega á þeirra heimavelli, mjög sterkur heimavellur og þær lögðu mikið í hennar leik og lögðu mikið upp úr því að vinna hennar leik og koma sér aftur í svona baráttuna. Þannig að og það tókst mjög vel hjá þeim, þær áttu þarna sinn besta leik í sumar, segja menn og ég held að þær séu voðalega svektar yfir þessum úrslitum og hérna við að samaskapi erum bara mjög sátt með það sem við fengum. Það telur ekkit hjá þeim sko, því er ekkit að sökja sig. Þær voru bara ekki nógu góð til þess að leggja Þór Káa, það var bara staðreyndi svo. Já, við erum búin að vera að reyna að halda því áfram í sumar að vera liði sem mjög erfitt að vinna og ætlum helst að gera sem minnst að því að tapa. Þannig að þetta var náttúrulega frábær svona endur koma í þessum leik og að nýta þessa fáu sjensa sem við fengum þarna, það er náttúrulega bara merkilegt. Það sem telur. Það er náttúrulega það sem telur, sko. Jói, nú vorum við að bæta við okkur leikmenni, sænskur miðjumaður, er hún ekki fann að æfa og verður til í slaginn á fimmtudaginn? Jói, hún kom hérna á sína aðra æfingu bara hjá okkur í gær og er bara mjög sterk viðbót við hópinn hjá okkur. Hann er ekkit alltof stór hjá okkur, það er bara þannig. En þessi leikmaður á eftir að styrkja hópinn mikið og gefa okkur svona skemmtilegan hátt fleiri kosti fram á við. Bara nýjar vittir? Já, þetta er mjög reyndur leikmaður og við veitum bara að hún á eftir að gera góða hluti hér. Jói, gangi hugvel á fimmtudaginn. Gæði fyrir.